Sa nga inanaman ni Mara, nati aldaw arumbeng, ko mga isu ti karagsakan ti biyag na. Isu pa'y gayam ti aldaw amang burak iti pusona, iti tinga ti simbahan. Nakasaganadan amin. Dagiti bisita, dagiti abay, kinitom nga agururay iti altar. Ngem habang agururay day ti bride, adamay sa apalimed nga sumrek iti eksena. Palimed a makabalin amang waswas iti kasal, sakbay pay nga may patumpal. Kitaan ti sumungat. Tinsamot lugan dagiti bride kan maid of honor dayjay. Wansa, ada nga min arkos na asabong dyan sango ti lugan. Rumardan. Ang... Anya nga iti itsura dyan maid of honor. Kunamatlan o alien. Asino tinang make-up kan nangayos iti buhok na? Apayakas jay. Agsursurun samot amang kopyur iti buok. Apay akas jay tinaramid na. Anya ka dito katawaan nyo. Ha? Kuha, kita ang tigayem mo asumungad. Apay akas jay itsura na. Anyan tigas jay anamayan na. Isang ti pagkakatawaan dagiti tao. Apay nga kakatawa ti tao. Anya ka dito inaramid mo dita buok mo. Diyak magustuhan ti inaramid ti ng kopyor. Isa pinabaliwag. E di mo din. Ipabaliw ko manan. At damot maladaw kami. Iso akastan tinagbanagan na. Sana na maitarimaan. Adoon na inte hairspray na. Iso akasta. Maladawak mo't una inugulgulak pa'y. Ad-damot lang nga rod. Ama di tinagbanagan na. Kasla. Ay, saan mo nabaliksan? Tama sa Sarah. Saan ko nga minamagustuhan tim mo na nga inaramid da? Pinabaliwam. Ngam ad-addan nga atrasado lakit nga rod. Iso akastan tinagbanagan na. Masuro na ka talaga. Nagalas, takas-laak mang-mangkik. Ni, aglinyadan ijay tinga para iti wedding entourage. Ingkamatan ijay tanga. Sana bali at amaw di kami mat ka ni mami. Da kami ti starring nga magnaama pa ni si altar. Kablaawan da kayo, anak ko. Agyaman kami unay, tatang. Kablaawan kayo, ubeng. Sapay ko mata-mataginayon ti kinaragsak yaw. Agyaman kami, kada kayo amin, adimar ay ti kalay sami. Yawis mi, ti papantayo amin iti balay. Sige, kakadwa. Intayo amin iti pakaangayan ti resepsyon. Intayon, kakabsat. Maawis kayo, amin. Kita ang kadida edi kan ana. Naglaing da nga agsala. Kan bagay da nagpartner nga agsala. Ha? Naglaing da nga agsala itira. Isuda man la tinakita mo. Nalalaingak pa ya. Inton sumarungo. Mapantamat agsala itira. Artapak day nga ana. Ayam, di mo pa'y sinukatan day ta high heels mo. Nagngato pa'y matngamon. Anya kumano na nga to? Maipakita, analainga kang sala. Kakabalak nga isala ti high heels ko. Sabali man ang tisonata. Kabalam ka di pay? Oh, mapanan dali sa kan pay dya salunan. Buyaan tala ang ida. Duadala ang matngagsala. Apay nga't pinalakpakan data, dinalpas na nagsala itira. Gapo siguro taduata ng irugi iti sala. Ikanta mat ida iti gundaway nga agsala mat itira. Una, di mat sinukatan ni Lisa ti Hills na. Sapay nagngato. Kabailan namat siguro Di na aramidan no di na kabailan. Nene, ay saus. Nalugos ni Lisa kat napatugaw. Naisaltak ti patong na iti simento. Apay ngamin ang nagsala ka, adi mo sinukatan ti high heels mo. Naisalpik kalakat nga rudan. Di na pun babalawan, mami.
Tulungan na ta nagsakit. Nablasamot na ti batong ko. Nagsakit. Ala, kumpad ka kanya. Ay, di ka tulagan, anad nga. Madamat ni ragragsak, sabalin tinapasama. Malas ka dagiti amin na malas. Apay asyak pa'y tinakapasamakan tinastoy. Espesyal nga aldaw. Naligo sa kiti. Jaksan magkapag na. Bay, ang pakaduan na kanilolang, tamapan kayo iti mangilot. Alangan mo't apanawak dagiti ado asa nga ili. Da kayon kanilolam ti mapanagpailot. Peste, deti kastoy. Malas. Kumustan, Lisa? Anya nga tan tinapasamakin ko, ana? Impan ni nanang ijibalay, tapayaban na ti mangilot. Barang maalala ang iti ilot, tinasakit patong na. No madilat ta, ipan tayo iti doktor tapno ma-x-ray. Ket makita no, the fracture ti tulang na. Ay, dinto lang nagan-anad nga minan. Itapay tamadama ti selebrasyon ti kasarta. Ngala, inton bigat mo't lang, ipan mo iti doktor tapno masigurado. Agyaman ak unay kan katom. Mariknak ti panangipatag mo kanyak. Tapat ti anak ko kat kaasyam iti napasamak kan kuana. Ay ayatan ka unay, Tom. Aramidak dagitoy, taay ayaten ka unay, Mara. Uray di mo baliksan. Mariknak day ta panagayat. Tipod no apanagayat kat marik na babaan ititigtignay. Uray mamin ado abaliksan day tanga ayat no di mo mat iparik na iti aramid. Ulbod day tanga ayat. Anya nga minti inararamid mo. Amo man nakahihils ka, ingka ka nagsalan. Kini ka akin ni Ijay. Ay, hindi man babalawan. Tanasakit lang arutan. Kasanaw, no nables ti tulang day tapatong mo, kat agbalin ka na pilay. Saan ang mabalin ang mablas ti patong ko? Ado pa'y ti ambisyon ko. Kaya't kung artapan dayjay nga ana. Apay adi ka nagananad. Di mo ka dinadlaw, akin at katawaan da ka dagiti tattao, idi na isaltak ka. Nangag ko. Iso ang masuronak, lolo. Kaya't kung nga ipakita na laingak mo't ngagsala, ngam kas jay mo't lang tinapasama. Nalaing mat ngagsala di anak ni Tom. Uray ka di da kayo, katraaman nyo mati kinalaing dayjay nga ana. Nalalaingak mo't ah. Napiskelan ken adala na ipit nga urat di tapatong mo. Inton maminsan, agan-anad ka nga main. Ay, nakaginawak, idi na ilutak, lola. Naimbaglaengen tanalaeng amang ngilot tinaayabak. Ay, sayang ta sana ka nag-enjoy iti kalaysa ni mami. Kinatawan da kay simbaan gapo iti tsurak. Ita, naligusak pa yan reception. Awan ti aking basol kadagiti napasamak. Saan ka kuman nga agpabasol? Kaya tyo ang sawan, basol ko, lola. Mabalin mo't amaliklikan dagiti saan anasaya at amapasamak, apok. No, kaya't anaanayas ti pasamak. Liklikan ti agaramid iti banag analaukan iti apal. Wenno maday apanggaw. Kumusta kan, Lisa? Awan ka di tinadangran kan ka? Awan tinadangran kan yak. Taawanan ti sakit na, hindi na ilutak. Ngam, kas lamang manggag ko ti panangkat katawa dagiti tattao kanyak iti simbaan. Kanti pan nakailigos ko. Anya nga min ayat tinaknakan mo. Ay, sakamat. No, umay nakmadlakat tawaan. Agawid kalangan. Si kamat. Saan mo't asikat ti kinatawaak? No di kat dagiti pasamak. Kasla siyak matlaang ti kinatawaam. Ta siyak tinakapasamakan ti kinatawaam. Lisa, di kan agpauyo. Uy, siyak pa'y lang to'y nasingad agayam mo anya. Basol ko ka di, no nakakatkatawa, tinakita. Mapanak bit iji balay, tayo nakitaan no kumusta ni Lisa. Kaduan ka na mapanit di balayo.
Ayaban tamat dito balay no kayat na tiagyan dito. Ha? Agyan mo dito'y ti anak ko? Alangan mo't ngagsina kayo ti balay apagyanan nga ginagapo kanyak. Saanan na nasayat ti kastra. Ay, agyaman ako unay kan ka, Tom. Sikan ti kasayaatan ana amok. Apay, saan ka di anasaya at ti ama ni Lisa? Saan? Lino ko nakngarod. Takrot ang mga ramid iti pagrebangan na, kas ama ti putot na. Naimbag man, tanaka umay kayo dito'y balay. Mara, Tom. Umay mikitaan ni Lisa, nanang. Ayan na ka di. Ay, kalpasan, anailot. Mayat ka nun ti patong na. Ang sarsarita damot itay itigayem na anife. Ang jak matanam mo, no ayanda. Kaya tiyo asawan? Saan anadangran ti patong na, nana? Saan ka no, kunati mangilot. Adala ka no, naipit nga urat. Ken napiskalan, gapo iti pan nakailigos na. Agyaman nak. Kunaklakit din no nablas ti patong ti anak ko. Ay, uray da kami kanitatang yo. Kastama ti ipagarup me. Kuname, no nadangran tito lang na. Ang imbagla ang tasaan. Ay, awan lat di na ngamin aramidan. Nakapasar kayo mait ubeng. Kunakno kung kunalaeng ti ubeng nga nasabat ko nga adda kano tao dito'y balay. Tatang, nagapon nyo ka day? Di taman tirsina. Umut-utak iti basi ngam di dakit din pinautangan. Kayat siya tibasi? Adda arak nga awit ko dito, ino kayat siya. Hay, nagsayaten nga ibarok no adda arak nga awit mo. Ket no agas ti bambanog dayta. No makainuma kaon, maimas ko ti mangan, ken mayat ti turog kao. Gusto nga ron, tintugutan kayo, tatang. Nabati pala na ito, hindi kasarmi ka ni Mara. Ay, no nabati akat tay kunada nga ron nga red-eyed. Angam na imas lang tabaraw. No adda pa'y nabati jay, itid mo kanya. Ada kayo gayam dito'y balay da lolo, mami, tito. Saan mo ka di akayat ti umay iji balay? Imbag lang nga damat balasang akadon ni Ana ijay. Ha? Kaya tiyo nga umayak iji balay yo, tito? Apay, di mo kayat akabalay ni Mami Mijay? Kaya't ko tito. Kunak ano dito uyak pa'y balay da lolo kan lola. Madi ano agsina kayo ti balay? Imbilang kamutin kas anak ko, iha. Agyaman ak unay kada kayo dito. Saan anak kamali ni mami anangayat kada kayo? Nakapanaw dan. Ay di ka laagbain. Impadlaw mula unay amamartek ka. Dawa tempay laang tinabati nga arak ijay balay da. Arak laeng daytaoy. Agyaman kit dian ni Tom. Tano saan ko asinugsugan ni Mara nga agpaaram ken kuana. Ang mga nuawang pa'y asawa na ngaging gaita. Anya! Tasi ka pa'y tinapanakal. Ay, kaya't mukit dia nga adda agpasukmon ken ka iti arak. Di ka katagyaman, tasan asik ati paggatangak iti arak. Ay, may ka kadag iti agrek-rek lamaw, idingimmi na ti gasolina. Angam idingimmi na ti arak. Awan mo't agrek lamaw. Una, tati arak, tao ti uminom. Ti gasolina ket saan nga inuman ti tao. Jak man amuken ka alaklakayan. Dua pa iti bakante a kwarto, balasan ko. Agpili ka, no niya ti kayat mo karag iti dua. Oray anya ka nagitidwa, tito. Kaya't ko lafta. Welcome, dito'y balay tayo. Manang, kunakon ata inauna ka matngam siya. Ha? Tinagan ko latan tiyawag mo kanya. Kasla sa anak anarwam nga da mangawag kanyak iti manang. Okay, no day ti kayat mo.
Awagan kalatan itinagan mo. Kumusta ti patong mo? Medyo nasakit pa'y. Iso asa anak pa'y unay ang makatrabaho iti unag ti balay. Kasta ka di? Bayam, siyak pa'y lang ti agtrabaho dito'y balay. Naimbag aranyak ti aldaw kada kayo amin. Dagiti napasnek ken dungdunggwen tayo. Amanagdenggeg iti daytoy a podcast. Siak ti host nyo, amang ikuyog kada kayo iti maysa, anapaut ken nauneg, apanag-usig kadagiti pakasaritaan, amang ipakita kadagiti napapateg a leksyon ti biag, nabaknang a kultura tayo, ken tinakutikot a kababalin ti tao. Iti daytoy agundaway, intayo tukkoden ti maysa nga istorya, a naggapu iti maysa a serye iti radyo, a nabileg ti epekto, nakadagiti agdengdenggeg iti kaylokuan ken Cordillera. Tinakatutop at itulo daytoy a pabuya ket supapak ti dakes a kababalin. Daytoy ket maysa nga orihinal agapuanan ni Steph Mero, iti babaen ti direksyon ni Virgie Paclay, ken na ipablak para iti MPBC, iti istasyon a DZWT 540. Kas maysa a professional amang ususig, kayat ko nga iraman kayo, amang gukag kadagiti nauneg a mensahe daytoy a drama, asaan laeng a nairanta amang linglingay, no diket mangipaay iti nainget a pamagbaga maipapan iti apal, panagpasindayag, ken ti di maliklikan a supapak dagiti dakes nga aramid. Ti istorya ket mangrugi iti maysa a napateg a pasamak. Ti kasar datom ken ni Mara. Para iti anyaman a pamilya, ti kasar ket maysa a sagrado a gundaway. Daytoy ti panagkaykaysa ti dua a tao a nagkari iti sangwanan ti Apo. Iti napalabas, adu dagiti panubok a sinangod datom ken Mara. Gapu iti panangsuksukkan panangom si dagiti dadduma at tao, narikutan da Mara ken Tom amang itultuloy iti relasyon da. Nyem gaputa na pudno ti panagayat da, nagbaligi da anang ipamuspusan a mapagkurus ti dalanda. Iti panangiladawan ti tagapagsalaysay, nakadanon da iti naragsak nga aldaw ti kalaysa da. Nyem kasi ti adu nga istorya ti biag, kanayon nga adda ti riribuk amang padas amang dadael iti naragsak agundaway. Dito asumrek ti karakter ni Lisa, tinagpaay a maid of honor ni Mara. Psikolohikal, ano usigen tayo ti kinatao ni Lisa. Kas maid of honor, tiya kayam no kumakit mang suporta, mga iwan, ken mangipang pangruna itinubiya. Iso ko mati mang tulong, tapno agbalin, ana ulimek, kinasaya at ti panagayos ti kasar. Nyam na idumduma ti inaramid ni Lisa. Idi ay simbaan, bayat ti kaawan pay ni Mara, wenno bayat ti panagururay da, nasdaaw dagiti tatao iti itsura ni Lisa. Nangaramid isuna, iti bukod na nga eksena. Dagiti tattaw, akaraman dagiti gagayem da, ket nang rugi a nagtagtagari ken nagarasaas. Nakita da tinay dumduma nga arkos ti buok ni Lisa. Kinatawaan da isuna. May sakadagiti bisita tinagkuna. Anya nga iti itsura ni Lisa, ti maid of honor? Asino tinang make-up ken nang ayos iti buok na? Apayakas diay. Ti reaksyon dagiti tatao ket san a naggapo iti kinadakes da, no diket iti panakaklat da iti di maawatan a panag-imot ni Lisa iti atensyon. Adda maysa panagbaliw wenno panangpilit iti bagina amang artap iti nubiya. Kadagiti kultura tayo, maibilang daytoy adakkel a pamabain. Imbes ati pamadayaw ken panangipateg ket maited keni Mara akas kang runaan abida ti aldaw. Inagaw ni Lisa ti imatang dagiti tatao babaen iti nakakatkatawa alangana. Idi sinita, dayso na may papan iti buk na, tilaeng isungbat ni Lisa, ket nagsuron isuna ta pinabaliwan na ti orihinal, a kopyo ti buk na. Ipalpalawag na agapu, tamaladawdan, pinarabaw na laeng iti hairspray, ket tinagbanagan na ket nakakatkatawa a buk. Ngem iti naunig a panag-usig tayo,
Makita aday ito ya panagpambar ni Lisa, ket may salaeng a panangabong iti pudno at arigagay na. Ti agbalin a sentro ti atensyon, uray pay no agbalin isuna a pagkatawaan dagiti tatao. Isuday ito iti umuna a sinyal ti kinatangsit ken apal. Kalpasan ti naulimik, ngem nakapegpigad ariribuk iday simbaan, na iyalis ti istorya iday resepsyon. Naawis amin, abisita nga agturong iti balay, wenno pagtataripno ngan tapno, ituloy tinaragsak a pasamak. Dito amang rugi ti may kadua, apaset ti panagpasindayag ni Lisa. Bayat ti panangan ken panagsalada, napansin dagiti tattao nga agsagsaga na ni Lisa, amang ipakita ti kinalain na nga agsala. Awan ti dakes ti agsala, ijay resepsyon. Kinapudno na, paset daytoy ti tradisyon tapno maparagsak ti baro na agasawa ken dagiti bisita. Nyem ti parikut ket ti motibo ken ti wagas ni Lisa. Mapaniso na iti sanggoa, nakasorti ti nanggato high heels. Adda dagit ti nangkuna kengkwa na, apay adi mo pay sinukatan dayta high heels mo? Nanggato pay met ngamin. Daytoy ket maysa a nasayaat, ken nainsiriban a pamagbaga. Pinakdaran da isuna a, napeggad a pagsala ti kasta sapatos, aglalo ta nartak, ken narungsot ti panagsala na. Ngem anya ti insungbat na? Kinuna na laeng. Amo ko ananga to, tapno may pakita ang nalalay ngakmet nga agsala. Kabay ka isala ti high heels ko. Ti high heels, iti daytoy nga eksena ket, saan laing a maysa a kadawyan a sapatos. Maysa daytoy a nabileg a metapora, para iti napalalo a panagpasindayag ken nangato nga ambisyon. Idi imbaga na akabaelan na a isala dayta, imbutaktak na tinaan anay a kinatangsit na. Madina adumgeg iti balakad ti sabaligapo, tanabulsek ti panunot na iti tarigagay na amang yabyab ken mangilupit kadagiti makakitakin kuana. Kasta una iti panagayat na ama ipangpangruna. Ngem ti kinapudno iti biyag, kas inpalawag ti aglawlaw ti istorya, ti tangsit ket kanayon na addaan supapak. Ket idi nang rugi ti musika, bayat ti panagpukkaw ken panagkantada, naiparik na ti kinapudno. Iti kapegges ti panagsala ni Lisa, saan na nakinanos ti patong ken sakana iti kinaato ti sapatos na, naisaltag isuna. Nangiglaeng nga napabut niyan ti umariwawa, naisaltag ti patong na iti semento, sigida rimanggas ti pasamak. Ti kinaragsak ket nasukatan iti panagbuteng ken sakit. Nadunor anaparo ti patong ni Lisa. Narbati atidog ken nangato nga ambisyon na iti na minsan laeng akuskusilap. Iti panag-usig tayo, daytoy a panakatumba ni Lisa, ket saan a maysa a simple nga aksidente agagara ti gasat. Daytoy ket direkta a bunga titignay na. Ti kinatangsit ken panagkidkid na adumgeg, iti singasing ti daduma tinangitugot, ken kuana iti panakadangran. Masansan, a makita tayo daytoy iti inaldaw a panagbiag. Dagiti tatao apiliten, dati aglanga anangat nga to, ngem iti kasasaad da, piliten, da agumaud, iti saan da akabaelan gapu laeng iti apal. Ket into nagangay, tumumba, da nakasaksakit. Ti panakatumba ni Lisa iti semento, ket nangibati ti nakaro abain, saan laeng a pisikal a sakit. Idiyay simbaan, kinatawaan da isu na gapu iti buok na. Idiyay resepsyon, naligos ken nadunor isu na gapu iti sapatos na. Kadagiti dua agundaway, ti apal na tinangdadael iti isip na. Ken isu na mismo, tinang parigat iti bagina. Gapu iti napasamak, nardahil ti panag-enjoy ni Lisa iti kasar. Naipan isu na, iti balay tapno mataming. Iti kultura tayo nga Ilocano, ti umuna a maaramid, no adda maaksidente wenno matumba, kit ti panagayab iti mangilot. Wenno ti tao analaing amang tarimaan, kadagiti naiipit nga urat, ken madunor at ulang babaen ti panag-ilot.
Daytoy a tradisyon ket naunig anay salat, iti pakasaritaan tayo. Pinayaban da ni Lisa iti manghilot, iti balay da lola ken nanang. Ididdim manon ti manghilot, inusig na ti kasasaad ni Lisa. Kinunana anadangran ti patong, naiipit ti urat, kenakaro ti piskel na gapu iti panakailigos na. Inpakaamomit dagiti kakabagyan na, anasayaat no ipan, damit iti doktor ken ipa x-ray. Tapno masigurado asaan, anabari wenno nagfracture ti tulang na. Iti unig ti balay, bayat ti panagsagaba ni Lisa iti sakit. Simrek tinarigat niyam na pateg alinya ti istorya. Ti panangbalakad dagiti nataingan. Daytoy ti paset nga agbalbalin a si bibiyag a leksyon iti drama. Nakita da lola ken lolo ti pudno apun ti napasama. Sanda nga inlilinged ken ni Lisa ti basol na. Imbaga ti lola na at ti pannakadandran na ket basol metlaeng ni Lisa gapo iti kinatangsit na. Imbaga ni Lisa, "Apay, siyak pa'y tinakapasama ka na mabasol. Espesyal nga aldaw, naligusak pa'y. Kasla akpalbambar pa'y leng ken agin in inosente. Sisiyan na ti dardumakyan aksakit ti nakyam nano apay akatawan day suna. Niem insungbat ni Lola, anayin siriban ken natadem. Mabalin meta maliklikan dagiti, saan anasayat a mapasamak, apok? No kayat saan adakes ti mapasamak, liklikan ti agaramid, iti banag analawakan ti apal. Uray na mindaya ti rason, no adda apal, adda ti dakes na apit na. Daytoy at tagasango ti lola, liklikan ti agaramid iti banag analawakan ti apal. Ket isun ti kang runaan aduliken sentro daytoy a podcast tayo. Ania aya ti apal iti nauneg a pakinakem ti tao? Ti apal wenno ingit, ket maysa arik na ano saan a matengel, ad-adda ang ngumato a kasla apuy a manguram, iti bukod a bagi anang rugyan na. Idiay puspuso ni Lisa, adda umapapuy nga apal ken ni Mara. Uray payno siya ti maid of honor, imbes a naragsak para iti nagbaligi a panagayat da Mara ken Tom, nagbirok isuna iti wagas tapno agbalin isuna akang runaan a mapansin. Daytoy ti gapo na, ati apal ket nabirngasan asabidong ti karabukob. Saan na apinalubosan, anasayat ti aldaw ni Mara. Niem kas imbaga ni Lola, ti apal ket adaan kasupapak. Ti aksidente ni Lisa, ket isu a mismo ti supapak, ti dakes a kababalin na. Iti bangir ti kinapait ti kasasaad ni Lisa, intayo met ipokus ti imatang tayo, kadagiti pudno, abida daytoy apasamak. Da Tom ken Mara. Kadagiti kanito ang makay ayo idiyay balay, nang mangeg tayo ti nasamit a panagsarita da. Imbaga ni Mara ti panagyaman na Kenny Tom gapu, ta saan na nga inbaybayan ket inpatpateg na unay. Imbaga ni Tom, "Ar-aramidek amin dagitoy, ta ayayaten ka unay Mara?" Sinungbatan daytoy ni Mara amang ibagbaga nga uray, saan na met abaliksin namin, marik na nalat ti ayat na. Ngem ti impeteng ni Tom, ket maysa kadagiti karaniyagan a sursuro, maipapan iti pudno a panagayat. Imbaga na, ti pudno a panagayat ket marik na babaen iti tignay. Uray maminado, abaliksen dayta nga ayat. No dimet may parik na iti aramid. Ulbod dayta nga ayat. Daytoy apasit ti istorya, ket perpekto apan nakaidilig iti kinarukop ti kababalin ni Lisa. Ni Lisa, nakasentro isuna iti panaglanglanga wenno eksibisyon. Ti may pakita a magustuhan, may pakita a nalaing nga agsala, may pakita a naisangsangayan babaen kadagiti aritos, make-up, ken sapatos. Puro langa, puro baliksen a kinaimpresibo, nim awan tinaunig, alinaon ti pusona. Iti sabali abangir, ti ayat da Tom kan marakat na simpit, na insiriban, kanapudno. Saan da amasapul ti adu nga atensyon amang pakita nga adda ti ayat da?
Marik na daytoy babaen iti isa saad ti biyag ken iniinut, apan nagtinulong da. Bayat ti agtutuloy apan ang agas da ken ni Lisa, mangagigpay ti idadanon ti maysa kadagiti kakabagian da. Maysa atatang nga adda sa ibik na amainom a basi. Nakakatkatawa daytoy nga eksena iti umuna apan nagdinggig. Tanakasangpit isuna a nabartek, kan adda pay awit na abaro abasi. Kinausap isuna ni Lolo. Umut utanggak met iti basi. Ngem idadanap met dagiti pinautangang. Kinuna ti lalaki. Dito tayo a makita ti pudpudno aladawan ti pamilya nga Ilocano iti probinsya. Kadagiti padaya, kanayon nga adda ti umay makipagragsak nga addaan metrikrik na ina. Para kingkuana, ti basi ket agas ti bambanog, medisina para iti banog. Ketno agas ti bambanog dayta, inumen laengen. Imbagana, ken inayona pay anaimas ti mangan, no makainom tanasaya at titurog na. Daytoy apaset ti istorya ketsan, ang naramit tapno mangdadayl iti seryoso a mensahe. No di keddi, inpakita nati kinasudi ti biyak, a simple. Ti lalaki a nabartek, uray kasla akat katawa, ket awanan ti apal iti pusona. Agbirbiruk laing iti inumen, na tapno maturok a nasayat. Saan na apinilpilit a pasingkeden, a nabaknang wenno na laing isuna, iti sangwanan ti dadduma. Daytoy ti dakel apakay gidiatan na ken ni Lisa. Ni Lisa, si babak ng koma, napintas a maid of honor, niyem narigat ti pakinakem na. Awan tinasayaat at turog ken inana ti tao amang kalkali iti apal. Kas agtultuloy ti panagtagari ni Lisa, sumumbat isuna ken ni Tito na, niyem pinalagipan dagiti na taengan, ama sapul araymen na dagiti kakaduwa na. Kinuna ni Lolo ken Nanang, saan arumbing akasta ti panagpanunot mo? Bayat ti ibabawi ken iyas asug ni Lisa, inami na asaana a nasukatan ti sapatos na. Nagsinay dagiti tattao. Pinasagidan pay isuna ti Lola na Anya nga iti agreklamo ka? No awan met tinaaramidan mo, no di ikaro ti mismo a pinarsuam. Iti kinapudno na, inpalawag da ano ti tao ket umapal. Isuna a mismo ti umininom iti sabidong. Ket ninamnamana a matay koma, ti gayyem weno sa bali a tao. Ngem ti kinapudno na, isuna met laeng ti maperdi. Napasig laeng ti patong ni Lisa a nasaktan. Mabalinday ta nga aglaing babaen, iti panag-ilot, ken iti reseta ti Doktor kalpasan ti X-ray. Ngem ti mas nauneg a sugat a masapul nga agasan na, ket ti sugat iti kinataona, ti dakes a kababalina. Ti kinaatidog ti istorya, ket mangipakita ati karma, wenno ti supapak, ket saan na kanayon a naggapu iti sarsarita, wenno di makita a puwersa. Kadagiti adu agundaway, ti supapak ket mangrugi manipud iti mismo a desisyon tayo. Idi indisona ti sakana sa diyay salog iti porma a mangumsi, ken mangyabyab. Intukit na a mismo ti bukel, ti panakatumbana. Kasta unay ti imahinasyon tayo iti pabuya iti radyo. Dagiti mangiturturong, kaskada Steph Mero ken Virgie Paklay, ket naglalaing daan ang itublak ti simple a kasasaad, akas iti kasartap no i-drawing ti dakkel a pamagbaga. Ti boses dagiti karaktera, ti pukkaw, ti arasaas, ti nasamit a dialogo, ti pamagbaga dagiti lolo ken lola, amin dagitoy ket nang hibangon iti maysa a sibibiyag a teatro ti pakinakem tayo. Kasagpatingga ti istorya ti supapak ti dake sa kababalin, ibati na kada tayo ti maysa a makapapanunot a damag. No makita tayo dagiti padatayo at tao nga umas asenso, wenno adda iti naragsak agundaway ti biyagda kaskada Tom ken Mara, anya ti rikna at tumaod iti barukong tayo? Masapul nga amuen tayo ti makipagragsak. Masapul nga iraman tayo ti bagi tayo iti baligida.
No ti puso tayo ket naabungan iti tarigagay nga umartap nim innalam iti naalas awagas. Sigurado at tigasat, ket adaan gundaway amang isalat kada tayo iti simento ti kinapudno. Daytoy ti kinapintas ti drama ti MPBC DZWT 540. Napakni ken natibker anang isuro, no aniya a kinapudno iti biyag tay na Ilocano. Naragsat na adda dagitoy, a dramatic a pabuya, asaan among uma amang padamag iti rumbeng nga aramiden. Gaputan nalpas tayo, abinukag dagiti kang runaan a pasamak. Ikan tayo ti umno, adayaw ti isip, a nakaisurat kadagitoy. Napateg a may paammo, ano awan dagiti kasta, adakes a kababalin. Kaske ni Lisa iti unig ti maysa a pasamak. Saan tayo met a mamigbig no kasano kapintas, tinasayaat, a panagayat damara kentom. Tilawag ket lumawag laing, no ada ti sipnyet a mangipalikmut iti daytoy. Ti dakes nga aspeto ni Lisa, iti drama ket isun ti nagserbi asalinong tapno. Asindayag ti pudno nga aspeto tinadalos nga ayat. Pinag-ananos, ken ti kinasimbeng ti pamilya a pinagibangonan da. Kabayatan, apampanunoten tayo amin dagitoy a pasamak. Iyalatiw ko ti ababa, akanito tapno ited, ti sirnaad a reaksyon ko iti daytoy. Iti kinapudno na, napudno, anain siriban, a balakat ti impay tinataenggan ken ni Lisa. Awan tinaipakita a mangikat, wenno mang tagilagan, iti madi nga aramid. Kanayon nga umno asawen dagiti babakbakit, ken lalakay dagiti bambanag, a makapasakit tirik na tapno, makasursuro ti ubing. No pinalpalubosan dalayeng ni Lisa, iti panagtagikuana kadagiti dakes, a panunot na. Narud nakakarupay komati idadanon na. Isu ano umadal tayo iti biyag. Masapul tayo ti mangyaman, kadagiti lolo ken lola, wenno dadakkel tayo as itutured, amang korehir, iti pamabasol tayo, uray masaksaktan tayo, iti literal, wenno emosyonal, awagas. Dita laeng at tumawd ti panagbabawi. Dita laeng amapunas ti apal. Dita laeng at tinasaktan a patong, ken tinasaktan a kinatao, ket mangrugi a maagasang iti kinapudno. Ket kadagiti sumaganad pay a pasamak ti drama ti radyo nga agtultuloy pay a dumgeg tayo, naragsak no pagtalinaiden tayo, tinauneg a panang apresyar, iti bukod tayo a pagsasao, tinabaknang nga Ilocano, ken kadagiti aramid anapno, tinainsiriban a bilin. Ti aramid ti tao ket kasla na imula a bukel, pilit arumsuwa daytoy kasabong. Nabanglo manwenno na bangles, apay a matakwatan, inton madanon na titiyempo na. Adjamanak unay iti panangkuyok, yok kaniyak iti daytoy, a naunday na uneg, ken nabaknang a diskusyon. Sapay ko mataadda na adal tayo a nasayat, iti idadanon tayo iti tunggal na ragsak, ken naliday agundaway iti panatayo a tao. Naimbag aranyag, kapiya, ken ragsak ti agnanayd, koma kadagiti balbalayyo, agingga iti sumaruno, manen a panagkikita tayo. Mabalinyo ti agsubli iti sumaruno, agundaway tapno seryoso tayo. Manen nga usigen ti biyag babaen, kadagiti kasta anabatad nya istorya ti radyo. Agyaman kami iti napudno, a panagdenggegyo, ken Dios, ti anghina kadakayo amin.